Lesti Kejora kembali menyita atensi publik setelah memperlihatkan momen ketika menghabiskan waktu luang. Tak sekedar jalan-jalan, Lesti Kejora justru menikmati waktunya dengan olahraga demi bisa menjaga kebugaran tubuhnya. Walaupun sedang sibuk mempromosikan single terbarunya yang dirilis beberapa hari lalu, Lesti tampaknya tetap memperhatikan kesehatannya. Bermain bulu tangkis bersama keluarga dan teman-teman menjadi opsi yang ia pilih. Pada momen itu, tentunya Lesti tidak mengenakan pakaian yang terlihat ramai seperti ketika menghadiri acara formal. Istri Rizky Billar ini menjatuhkan pilihannya pada sepasang pakaian olahraga yang tidak kalah mewah harganya. Seperti yang diungkap dalam akun Instagram Lesti Fashion, Lesti terlihat mengenakan outfit serba Adidas ketika bulu tangkis. Adidas sendiri memang dikenal sebagai brand pakaian yang mengkhususkan pada outfit olahraga. Mengenakan pakaian dari Adidas, uang yang harus dikeluarkan Lesti pun sampai jutaan rupiah. Misalnya, untuk atasan, ia mengenakan kaos lengan pendek seharga Rp490.000. Kaos berwarna hitam ini dibuat seperti model cropped tee. Selain itu, kaos ini termasuk koleksi Hyperglam yang memang diproklamirkan oleh Adidas. Senada dengan kaosnya, Lesti Kejora mengenakan celana pendek dengan harga Rp450.000. Sebab hanya berlutut, Lesti mengenakan legging hitam untuk menyesuaikan gayanya. Tidak kalah menarik, fashion item untuk bagian alas kaki pun masih keluaran Adidas. Memakai sepatu putih dengan nama koleksi Supernova Shoes, Lesti harus mengeluarkan dana mencapai Rp1,7 juta. Jika di total, seluruh outfit Lesti Kejora ketika olahraga bulu tangkis ini mencapai Rp2,7 juta. Unggahannya pun dibanjiri beberapa warganet, sampai ada yang salah fokus dengan ukuran celananya. Selalu simpel dan sederhana untuk diri sendiri, tulis seorang warganet. Tapi celananya pendek banget, tambah yang lainnya. Begitulah informasinya. Jangan lupa untuk mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, and comment. Bagi yang sudah lakukan, kami doakan semoga rezekinya berlimpah dan berkah.